Komemora loron konsulta populár ba dala 26, Kardeál husu timoroan sira atu kria unidade, hodi dezenvolve Timor-Leste ba futuru ne'ebé di'ak. Loron 30 fulan Agostu ne'e, Timor-Leste komemora loron konsulta populár ba dala 26. Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB hateten, loron konsulta populár sai momentu determinante, tanba timoroan nia votu mak sai hanesan xave ba autodeterminasaun. Tanba ne'e Dom Virgílio Kardeál husu ba timoroan sira atu kria unidade, hodi bele dezenvolve rai ida-ne'e ba futuru ne'ebé di'ak. Ita agradese katak momentu ida-ne'e mak ita momentu ne'ebé determinante tebes katak hatudu katak timoroan ida-idak importante. Kontribui katak hotu-hotu ninia votu ne'e mak sai hanesan xave ba ita-nia autodeterminasaun ne'e. Ne'e duni ida-ne'e orgullu ba timoroan sira hotu, ita haree katak iha momentu ne'e mak sai marka ida ne'ebé xave ba ita-nia, hodi mundu rekoñese ita iha mundu. Tan ne'e, konvite ida ba timoroan hotu-hotu, liuliu joven sira. Atu lori dezenvolvimentu, atu lori pás, kontinua espíritu konsulta populár 26 anos liubá ne'e, mak saida. Katak timoroan ida-idak, ninia kontribuisaun ne'e importante. Hamutuk, ki'ik, boot, beik, matenek, ita hotu hamutuk, katuas ho ferik, hamutuk mak ita bele dezenvolve ita-nia rain. Tan ne'e duni, ida-ne'e mak ha'u hanoin buat ida ne'ebé konsulta populár ne'e fó mensajen ne'e ba ita. Katak ema ida de'it labele. Hamutuk mak ita bele halo forsa, hamutuk mak ita bele ko'alia, hamutuk mak ita bele hatudu ita-nia, mak ita bele hetan ita-nia nasaun, i hamutuk mós ita bele lori ita-nia an, ita-nia rain ne'e bele hetan dezenvolvimentu. Tuir Dom Virgílio, atu aniversáriu konsulta populár ba dala 26 ne'e, serve la'ós de'it nu'udar tempu atu selebra, maibé mós nu'udar konvite ida ba timoroan hotu hodi kontribui ba nasaun. Xave be ba ita-nia ba konsulta populár ne'e buat ida katak ema ida-idak bá forma liña naran bá atu tuur. Husi hotu sura hotu-hotu, ki'ik boot hotu-hotu nia lian ne'ebé sura ne'e ikus mai fó sai ba mundu katak, oh, afinál timoroan barak hein hela ida-ne'e. Ida-ne'e mak timoroan hotu ne'e. Ne'e duni ha'u hanoin unidade ne'e tenke hahú husi la'ós de'it ki'ik sira, maibé boot sira mós hotu-hotu. Husi ami, kreda ninian, to'o mós ba sira ne'ebé iha polítiku sira, governante sira, hotu-hotu hamutuk mai ita konsulta populár ne'e konvite ida mai ita hotu atu hatene hakmatek, haree ba ita-nia an, haree ba ita-nia moris, haree ba ita-nia kontribuisaun sira, saida tan mak ita bele kontribui di'ak liután. Ita halo barak ona ba ita-nia rain, maibé ba oin tenke halo tan saida. Mak ida-ne'e, unidade. Mak ita bele lori ita ba pás, dezenvolvimentu. I ne'e mak hanoin xave. Komemorasaun loron konsulta populár ba dala 26 tinan ne'e realiza iha Jardín Largo Lecidere, ho marsa saudavel, kari ai-funan iha Nossa Senhora Lecidere, mensajen husi Prezidente Repúblika, no kontinua kedas animasaun inklui atividade dada rifa. Simão Ximenes, Luciano Amaral, GMN.